Modal nekat, nyak ke cukup, penunda dek ngatek, ujung-ujung nah lah empat kali sesat dalam utan ni. Bolak-balik, telengar. Minta-minta lah sekali ini benar. Oi, au, selamat datang lagi di channel Apa Yang Diserba Dah. Aku sekali ini ada di Dusun Bedegung, Kecamatan Semidang Haji, Kabupaten Ogan Komering Ulu, Sumatera Selatan. Aku nak ngunjungi Cuhop Suko Indah. Dan lalu pada subscribe, di like, di share, dan di komentar pulo ya. Payu milui. Nah. Nyasar. Apa sak ngos-ngosan? Air. Mana nyengoknya situ tu? La ilah. Aduh, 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 aduh. Pijak ke ulah pak kaleng besak. Kita hasilnya. Ah, ini jalan tadi. Kurang menit. Mana, Har? Ah. Oh iya, ini. Ini jalan kita tadi. Ini kan? Ah. Salah satu risiko masuk hutan. No. Penuh di bunga rumput. Aduh, Mama Jang, Mama Jang. Alhamdulillah lah sampai di aliran Ayah Suko Indah no, tapi dak tahu cuhop no di mana ini, bingung apa nang ulak, apa nang ulo. Aduh. Aduh ya Allah, luka. Aduh, telantak. Sakit nian. Allahu Akbar. Dia eh. Gawe bunga nian. Oke, cek kanco. Oke, cek kanco. Oke, cek kanco. Sampai sini kuliah penegahan kita sekali ini. Suka dek suka, harus kamu suka. Senang dek senang, harus kamu senang. Pokoknya aku minta tolong di-subscribe, di-like, di-share, dan dikomentar. Menges je. Ini ya, amen lah tua. Munggah tebing dikit. Lah ngap nyawa, la ilah, sarung nah, coang. Dia ya, salah sikok tantangan amen masuk hutan tu. Saudara aku ni ilok nian. Dia makan ni dah. Kamah ku mampu besak, kenyang au. Oh, kenyang. Mantap kau makan dehan, weh. Kau kira gampang aku nyakah dehan lah, kau tinggal isak-isak kan.